Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Aini mung khe Dobin Chongpreng se. Akhe joto digital media Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe miya wo Kanchanpur wo IPFT ni tuithemo. Joto no tre waiha ma siri phimo khe Aboiso Koinama hing ye tini yo Dravid Gobin. Bo brang album khemo tui ye Bru ni kaya no kasa dei khe ongmo tui ye. Brang uchiha joto lugu ni buskang wo phai ye khoma sa, abo sai sai rai sa pai the jora khna di. Tini ang tole Aboiso Koinama hing ye keha tong ou. Abo video wo phaimung khe SA Production channel wo. Khe abo video wo casting khe chini Dravid, khe chini Rungthang brang tong ou. Hing khe aboro wo direction, choreography ni hisabe wo je kam khe khe ang. Hing khe aboro wo, abo project wo keha mistake ong thanng ha, mistake mo khe abo se je kham sahka wo yathih ri ye, yathih bai kasa ye sa acting khe ni thanngmo, abo keha mistake ong thanng ha. Abo mistake no ang keha ni jati no pho hurt khe ni hing ye ang keha ni jati no pho ni chapha no hing ye, ni chapha tola khe tuikhlai ye phnuh ni hing ye ang khejam ya. Abo pho keha dosi, tora dosi onglai thing yo, naisouhmai ya ye, tongsouhmai ya ye, abo keha mistake onglai dei thanng jam se chung. Khe abo no tui ye, ang tau ma ta khe ni, ma khe ni culture no thik no, culture ni, chini culture ni kham rao no chung ka dei khe, ang nije pho se culture no tui se je khe phaimo se skang, ang pho no ka dei khe khlum se tong ou, ang nije pho se kham tangnaiha se, hojai broi rao wo kham tang ou, ma ong ou skang phuh wo. Medal rao ni samung rao wo kham tang tong ou. Ka dei khe kma khe ang pho se khlum tongmo se. Hing khe are pho no aboro wo khe, keha statue wo chung sahka wo are khe kham tang tongmo zaga wo chung video khe thing yo. Dora dosi onglai thing, naisouhmai ya, choungsouhmai ya onglai thanng ha, abo ekdom chaya no klái ha. Ang bo ye joto no, takhum khu rao no khoma sai ou, abo no tre kok to khe mani, mani khe mistake, keha mistake ba, abo mistake no khoma khe le ma bo ye sa. Joto no sari kaham. Ang chini joto Tiprasa rao no khoma sai ou. Miya khe wo keha video release ongmo SA Production channel wo. Gan ni mung khe Aboiso Koinama. Aro wo aini mistake tongmo khe, ang keha chini traditional cultural statue, kham tang tongmo statue wo, abo kham ni sahka wo kading tha, hing khe kading ye kroha ang. Chung pho mane chini tradition no sahka tini hing ye khemphong ya, mane chung pho jang shooting bo tara hora ongphi tongmo bai khe, abo sa pressure bo tongphi ou, mane shooting phut phut painai mang bai yang khe, chungsouh lai mi ya tha ha. Khe jang chini director pho no asuh mane pressure rao klái tong ou, bo no pho video mane pairi mang bai ye sarui bo ong thanng khe. Abo bai ye chung mane by mistakenly ong thanng abo, chung keha no sahka tei phung ya, mane sahka tei khe phung ya, chini jati no sahka tei khe phung ya, bini jati no se respect khe ma tong ou khe chini jati no chung tre se respect ri ou. Hing khe chung sidin di khe phung ya abo mane je ong thanng ha, abo ong thanngmo no le chung pho tre le, mane ong ya bo khe mai phi ya ba. Hing khe chini pho no kroha, chung abo je khemo chung chaya no ha. Chung kose ha hing khe chung taoh wo mane khoma khe sti je chung samung tangmo bai ye. Chung tre buskang wo abo dei ma samung tang ya. Kaham khe mane naichom ye, chung ye kaham ma khe uaingsouh ye samung tanglai nai. Asuh no ha kau khe khakchang. Bromnang MLA Philip Kumar Reang skang phuh wo election skang wo lugo proja rao thing yo.